Ianaba chinga 250 crore-ko chinga chame donenga. Iani through member sakantina, producer group-ni member-na, na·simangni personal account-o chinga tangka chipatgen, 5000 5000 dake. Aro iako na·simangni personal account-ko ra·na, department-ni manderang songantichi re·anggen, register ka·gen. Register ka·eming na·simangni bimingko, group-ni bimingko, aro na·simangni personal bank account details-ko ra·gen. Jensalo uko ra·gen, uko ra·eming chinga computer-o chipateming, na·simangni card-ko chinga tarigen. Ia card-ko jensalo tarigen, ia apsan volunteer-rang re·bapileming, na·simangna card-rangko on·gen. Jensalo na·simang ia card-ko man·gen, uno na·simangni tangkakoba chinga bang·gija somoini gisepon tangkarangkoba chinga chipatgen. Unigimin namen simple system ong·a. Indiba anga na·simang sakantiko dake mol·molna sikenga, iani benefit-ko na·simang group-rangko tarijaode, register ka·jaode, aro group-ni bank account-ko kulijaode, aro registration-ni somoio an·tangtangni personal account-ko on·jaode, na·simang iani namen namgniko man·jawa. Ia tangka paisarangko chinga public-na, an·chingni kanggal cholgrirangna, jerangan da·alo game ge·e cha·engachim iarangna chinga da·alo ia tangka paisarangko chinga chame donenga. Unigimin, na·simangba ia program aro policy aro ia scheme-ni benefit-ko ra·pabo ine anga somoini bako ia cholko ra·eba anga na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Unigimin, anga bang·e somoiko ra·jawaha, changsatai ia area-ni pilak manderangko anga dingtangmancha mitelna sika. Da·alo na·simang an·tangtangni kamrangko galpile da·alo ia program-o bakko ra·na re·baha. Aro je na·simangni miksongani dongachim, ia demand dongachim, iako da·alo chinga chu·sokatna man·anigimin, changsatai anga MLA-ko, department-ni officer-rangko, aro pilak songni manderangkoba dingtangmancha ia somoini bako sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitele angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a.